Халӑх пуҫарулӑхӗн программипе ялсенче ҫеҫ мар, хулари ҫурт картишӗсене те хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Мӗн тӑвас кӑмӑллине ҫуртра пурӑнакансем хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Ярмӑркка урамӗнчи 7-мӗш ҫуртра пурӑнакансем ҫурт картишӗнче асфальт ванса пӗтнипе, курӑк ҫине ҫынсем кӗрсе кайнипе кӑмӑлсӑр пулнӑ. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтермелли мая вӗсем хӑйсемех шыраса тупнӑ. Ҫак ҫурт картишне илсе Ярмӑрочный 7-мӗш пӗрремӗш корпус ҫуртӗнче питӗ инициативный ҫынсем тупӑнчӗҫ. Председатель ТСЖ Дмитрий Иван Егорович унта хасар кӑлартнипе хӑйсен шучӗпех проектне туса экспертиза кӑларса 2019 ҫулта кӑҫал ҫак программӑна кӗме пултарчӗ. Асфальт сарнӑ, ҫурт таврашне карта тытнӑ, спорт лапамӗ тунӑ. Ҫак ӗҫсем 1 миллион та 445 пин тенке кайса ларнӑ. 15 процентне кунта пурӑнакансем тӳленӗ, ыттине бюджет шучӗпе. Подряд организаци ӗҫсене 20 кунта вӗҫленӗ. Инициативный бюджетированиепе тата пирӗн виҫӗ проект хатӗрленӗ. Гагарина урамӗ 27-мӗш ҫурт, Шумилова урамӗ 23-мӗш ҫурт, трактор тӑвакансен проспекчӗ 56-мӗш пӗрремӗш корпус, 2-мӗш корпус, 3-мӗш корпус, виҫӗ ҫурт пӗрле. Ку проектсем ҫитес ҫулхи программӑна кӗрессе шанаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫак майпах хулари уйрӑм ҫынсен ҫурчӗсем ларакан урамсенче ҫутӑ кӗртеҫҫӗ, ҫул сараҫҫӗ.